Senina ras turang, i bas Pekan Kebaktin Keluarga tahun 2020 enda, enggo kita ibabai gelah ngasup ngalaken kerina keadaan erkiteken kuasa Kristus. I bas berngi pelimaken enda, ibabai kita gelah tetap erdahin i bas kerina dampar kegeluhenta. La saja i bas situasi si tenang kita erdahin, tapi pe kune lit bencana kita tetap erdahin. Erdahin alu kreatif, makeken teknologi informasi, alu bage teridah ketutusenta erdahin, jenari tek kita pasu-pasu Dibata pe tetap malar man banta. Mari dage arah kebaktin enda sipehaga Tuhan, siendesken dirinta jadi persembahen si nggeluh. Pengarapenta gelah kebaktin enda banci erdalin alu mehuli, dingen sitaruhken persuruhen Tuhan guna mabai kebaktin enda alu pertoton. Ertoto kita. Isehken kami bujur man baNdu, Tuhan, i bas kerina penemanindu ras pengkawalindu kegeluhen kami, bage pe aktivitas kami si enggo ilakoken kami erpagi-pagi nari, ciger seh ku berngi wari enda pe tetap ialoken kami kejuah-juahen si reh Tuhan nari. Bapa si ni Surga, enggo ka kami banci pulung anak-anakNdu guna mbengketi pekan keluarga berngi si pelimaken enda. Mindo kami, Tuhan, maka Kamlah tetap si engkawali kami dingen si masu-masu kami kerina, i bas kami ngelakoken pekan keluarga enda. Bapa, pasu-pasu pe kemahenNdu, si nehken kataNdu nandangi kami kerina ngawan i perpulungenNdu. BereNdu gegeh, hikmat kepentaren, segelah ngasup ia nuriken kebenaren Tuhan nandangi kami kerina. Enda pengarapen kami, Bapa, reh kami ertoto man baNdu, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Rende kita sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-enden GBKP nomor 113, siendeken ayat peduaken. Gegeh ni dagingku ipesuang Kam, kudahi dahinku wari enda Kam. Pasu-pasu aku ras dagingku pe. Natap min batangku lalap bandu pe. Kebaktin enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus ras Kesah Si Badia. Penampat man banta reh i bas Jahwe nari si nepa langit ras doni, si engkawali perberkat ras permulihta, genduari nari seh rasa lalap. Amin. Terpaksa igegehindu erdahin alu curcur panasndu, gelah taneh enda banci mereken asil man bandu, seh mulih ka kam ku taneh, sebab i bas taneh nari kam ijadiken. Erpalasken Kejadin 3 ayat 19a. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 262 ayat sada ras si peduaken. kerna banta. Sehken bujur dage bana, arah kerina dampar geluhta. Sehken bujur dage bana, arah kerina dampar geluhta. Taneh si mekapal enda, Tuhan si nembesa. Kai pe mbue kapasa ku bana banta. Sehken bujur dage bana, arah kerina dampar geluhta. Sehken bujur dage bana, arah kerina dampar geluhta. Puji-pujin man Tuhan. Tuhan erbahanca Lau Mbelin jadi kerah, Ulu Lau jadi taneh kerah. Gurun pasir isalihkenNa jadi tambak, taneh kerah isalihkenNa jadi ulu lau maler. Juma ierdangi janah isuan anggur, si mereken ulih si seh kal buena. Ipasu-pasu Tuhan bangsaNa gelah ertuah, dingen asuh-asuhenNa tetap reh buena. Sipuji Tuhan alu rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 255, siendeken ayat 1 ras ayat si peempatken. Talenta si nibereken Dibatanta jadi min erlipat ganda, tutus ateta ndahiken dahinNa, amin pe mberat tapi na ermulia. Kalak si malang nandangi Tuhan, la kap nggit ngimbak, labo nggit nogan, maka dahikenlah alu tutus, ola lakoken alu mekarus. Ulihta lit kap bas Tuhan Dibata, mulia rikut mehaga, adi perkisat la kal lit gunana, jelma mejingkat maka ngena atena. Kalak si malang nandangi Tuhan, la kap nggit nimbak, labo nggit nogan, maka dahikenlah alu tutus, ola lakoken alu mekarus. Pengakun kerna kinilangasupen erdahin alu tutus. Nina Jesus, "BapangKu erdahin kap lalap, e maka Aku pe arus erdahin." ipan kami nakan kalak la nggalar, tapi erdahin kami alu latih. Erdahin kami suari ras berngi, gelah ola lit i tengah-tengahndu si mberat iakapna erkiteken kami. Berita pengalemi dosa. Dibatanta Dibata si perkuah, la itaktakina dosanta, tetap Ia ncidahken keleng ateNa. Man kalak si ngakuken salah lepakna, isehkenNa pengalemi dosa, nina i bas Jesaya 1 ayat 18 seh 19, "Marilah, maka sidungi cakapta enda. Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi mbentar bagi kapas. Adi kam erkemalangen man bangKu, ipanndu me kai si mehuli ulih tanehndu enda." Sipuji Tuhan alu ngendeken Kitab Ende nomor 209 ayat 4 ras ayat 5. Seh paksana sioge Kata Dibata si jadi ogenta, ogen si pemena i bas berngi enda, si nibuat i bas Kuan-kuanen bindu 10 ayat 3 seh ayat si pelimaken. Ogenta i bas berngi si pelimaken enda, Kuan-kuanen 10 ayat 3 seh 5, kuogeken man banta. Kalak bujur kutera pe la ipelepas Tuhan kelihen. Tapi sura-sura kalak jahat la ipebentasNa. Kalak malas jadi musil kap, tapi kalak mejingkat kebayaken jadi ulihna. Kalak pentar rani kap i bas paksana, tapi man kemelanken adi lit si tunduh tupung paksa peranin. Seh jenda pengogenta si pemena, ketuahen kalak si begiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Sope si renungken Kata Dibata si seh man banta i bas berngi enda, ras lebe kita ertoto, ertoto kita. Erpengarapen kal kami, Tuhan, maka kemalemen ate, keriahen ukur min jadi sikerajangen kami i bas kami begi KataNdu i bas berngi enda. Bujur Bapa si di Surga, enda pertoton kami, reh kami ertoto man baNdu arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Si jadi si man renungenta i bas berngi si pelimaken kebaktin Pekan Keluarga i bas tahun enda, ibuat i bas Kitab Perbahanen Rasul-Rasul, bindu 18, ibenai ayat 1 seh kari ku ayat si peempatken. Sibuka Pustaka Si Badianta, Perbahanen Rasul-Rasul 18 ayat 1 seh 4, kuogeken man banta. Paulus i Korinti. Kenca bage itadingken Paulus kuta Aten janah lawes ia ku Korinti. I Korinti jumpa ia ras kalak Jahudi gelarna si Akuila, asalna Propinsi Pontus nari. Langa ndekahsa ia reh i Itali nari ras ndeharana Persila. Pindah ia ku Korinti i Itali nari, sabap kerina kalak Jahudi ipelawes Klaudius, Kaisar Roma, i Roma nari. Idahi Paulus kalak enda ndai, janah perbahan seri pendahinna, e me erbahan tenda, e maka i rumahna Paulus kesilang. Tep-tep wari Sabat kalak Jahudi, ngerana Paulus i bas rumah pertoton. Iajarina kalak Jahudi ras kalak Junani, gelah tek man Jesus. Seh jenda kata Tuhan si jadi renungenta i bas kebaktin Pekan Keluarga i bas berngi si pelimaken enda. Perlebe sapa kami kita kerina perpulungen, Salom, salam sehat man banta kerina. Senina ras turang si kelengi Tuhan, sada hal si isaksiken si bas Pustaka Si Badia, maka manusia iciptaken sentudu ras tempasna. Sentudu ras tempasna, ertina tempas Dibata si idilo guna erdahin, e me ngkuasai ras naluken doni enda. Banci sioge i bas Kejadin 1 ayat 27 seh 28. Erdahin e Pada dasarna e me sada karakteristik manusia sebagai tempas Dibata, erkiteken Dibata sendiri pe erdahin, bahkan seh asa gundari arah kinitekenta maka Dibata tetap erdahin. Ipetangkas pe arah pendahin AnakNa Yesus Kristus, kerna Yesus pe merupakan seorang yang pekerja keras. Enda banci sinen i bas usia Jesus menginjak remaja, ia enggo erdahin sebagai tukang kayu i bas nampati orang tuana Jusup. Sinen pe i bas pelayanen maka Jesus ikataken medak erpagi-pagi si lampas, erdahin seh mbages berngi, alu nempuh perdalanen si cukup dauh i bas ia ngelai. Enda me sidah karakter Dibata bage pe karakter Jesus, ngatakensa maka Dibatanta pe erdahin, maka kita pe arus erdahin. E maka situhuna tujun utama erdahin e me guna ndatken pencapaian natur ras pendilo kita sebagai manusia. Ndatken pencapaian natur ras pendilo kita sebagai manusia. Ertina, e kin naturta sebagai manusia si iciptaken Dibata, maka harus erdahin. Walau pe secara umum labo ka terpungkiri kita, maka erdahin e ilakoken guna alasenta ncukupi kebutuhen, umumna kebutuhen primer. Enda me usur si utama jadi alasenta bas kita erdahin, e me kap guna ncukupi kebutuhen geluh. Tapi situhuna labo tujun enda saja sebagai suatu sarana pencapaian manusia. E maka lit sekalak penulis nina, baca kami bukuna, maka nina, kita labo erdahin guna nggeluh, tapi nggeluh guna erdahin. Kita labo erdahin guna nggeluh, tapi nggeluh guna erdahin. Senina ras turang sekelengi Tuhan, sue ras renungenta berngi enda, kerna perjumpan Rasul Paulus, Akuila bage pe Persila, i ja i bas ia berkat i kuta Aten nari, ku Korinti, janah sidah pe labo sieteh enda kebetulan ntah gua, tapi i bas perjumpan enda memang profesi tah pe pendahin si telu enda seri. E me kap kalak si erban tenda. Secara pendahin doni seri pendahinna erbahan tenda. Tapi adi sipegermetken terdauhen, situhuna lebihen asa pendahinna si seri e, seri ka pe kalak enda i bas memfungsiken, i bas memfungsiken kegeluhenna guna dahin pembarken Berita Si Meriah janah ngepkep perpulungen. Aminna pe ulihna i Korinti, mungkin secara materi, langa bo denga sikap kal kemungkinen. Engkai? Erkiteken kerehenna pe ku Korinti labo erkiteken ngembangken usaha, tapi perban terpaksa kin lawes i Itali nari i bas perintah Kaisar Claudius nandangi kalak Jahudi. Jadi enda me situhuna kerehen Akuila ras Persila ku Korinti pe labo erkiteken mau mengembangkan usaha, tapi karena keharusan, erkiteken sada perintah. Tapi bage pe tetap icidahkenna ketutusenna, maka adi sibaca selanjutna, Akuila ras Persila labo jadi beban man kalak si deban, ntah pe labo menjadi tanggungen kalak si deban i bas kai si ilakukenna. E maka senina ras turang, arah enda uga kita ngidah Paulus, Akuila ras Persila i bas ndahiken dahinna, bagi si ikataken ndai, pencapaian natur ras pendilo sebagai kalak si erkiniteken. Adi sioge i bas nats enda ndai, memang labo isingetken paksa situasi enda, kerna Akuila ras Persila enda katawari nge enda ia enggo jadi kalak si erkiniteken. Labo lit si jelas kal si isingetken i bas nats enda, tapi si pasti bas piga-piga tulisen, sidah maka kenca jumpa ras Rasul Paulus, ia enggo jadi kalak si erkiniteken. Janah arah pengalaman enda, adi dahin e idahiken alu tutus i bas erkemalangen man Tuhan, pasti rulih, geluh bas kecukupen. Janah kerina e banci saja erkiteken pemere Dibata. Hal si enda pe banci siaminken sue ras ogenta ndai bas Kuan-kuanen 10 ayat 3 seh 5, maka ikataken, "Kalak bujur la ipelepas Dibata kelehen, kalak mejingkat kebayaken jadi ulihna, dingen kalak pentar rani kap bas paksana, simpar ulih pendahinna pemere Tuhan, ras isampatina kalak si deban." Enda me si nen i bas kuan-kuanenta, bas ogenta Kuan-kuanen 10 ayat 3 seh 5. Adi enda si lakoken, enda me hasil si banci sidatken, tapi adi la ka silakoken, tentu sebalikna e ka nge hasilna. Senina ras turang si kelengi Tuhanta Jesus Kristus, bage pe rikut tema si seh man banta i bas berngi enda kerna jabu si tetap erdahin. Maka bagi si enggo siingetken perlebe ndai, dahin e merupaken pendilo man banta sebagai manusia tinepa Dibata. Jadi alu bage banci sipahami, maka erdahin e labo merupaken kutuk. Ulihi kami maka erdahin e labo merupaken kutuk. Banci siinget maka i bas awal nari pe manusia itepa, isingetken maka arus erdahin. Arus erdahin guna ngkuasai, ngusahai, ras njaga doni enda. Bage pe sinen kenca manusia ndabuh ku dosa, tetap kang kita suruh erdahin. Bahkan ikataken i bas invokasio ndai, bas Kejadin 3 ayat 10a, terpaksa erdahin erbintuas, curcur panas gelah ndatken hasil. Bage pe di sinen, maka salah sada indikator kiniteken pe uga kalak Kristen iingetken guna nyataken kegeluhen si mbaru alu etos kerja si mehuli. Enda salah sada indikator kalak si erkiniteken. Enda ia arus inyataken i bas kegeluhen si mbaru alu etos kerja si mehuli. Etos kerja mungkin lebih kurang menilai yang didasarkan pada kerja keras dan ketekunan. Jadi etos kerja kalak si erkiniteken enda pe banci inyataken alu piga-piga hal, enda pe banci sihubungken ras Kolose 3 ayat 22 seh 25. Maka si pertama, lit i jenda singetken disiplin dan integritas. Disiplin dan integritas enda banci ertiken erdahin alu setia, janah labo erkiteken tanda kutip mungkin cari muka, ntah pe mau mendapatkan perhatian yang lebih, ntah pe tatapen ngenca, la enda saja, tapi alu tutus erkiteken kemalangen man Tuhan. Enda me kerna disiplin ras integritas. Si peduaken, kreatif ras inovatif. Lebih kurang mungkin banci sipahami bas ngelakoken pendahin e rikutken situasi si berkembang. Adi bas kitab Kolose ndai nina, tujunna la ngenca guna kita, tapi tempa-tempa guna Tuhan. Artina sangat berdampak luas, la saja man kita, tapi terus pe man kalak si deban. Si peteluken, proaktif dan produktif. Proaktif dan produktif. Lit sialoken upah i bas Tuhan nari selain upah i bas manusia. Enda me adi silakoken secara proaktif dan produktif. Ras si peempatken lit jenda catat kami, ukur si erkemalangen man Tuhan, hati yang takut akan Tuhan. Enda gunana gelah i bas kita ngelakoken sada-sada pendahin, gelah bas kita ndahikenca ula lepak kerna kai si dahiken kita i adepen Dibata. E maka labo salah, tapi la kabo payosa kal adi siasumsiken maka tujun, landasen ras motivasi utama erdahin e me guna ncukupi keperlun nggeluh, ntah pe mencari nafkah. Apai ka adi kata dahin e usur idefinisiken sebagai untuk mencukupi kebutuhan hidup, guna ncukupi keperlun nggeluh. Adi e kin siban sukat-sukatna, maka kai pe silakoken pendahinta selama e ncukupi keperlun nggeluh, maka kerina dahin e harus ka sisetujui mehuli ras payo. Enda me ia, adi enda ndai kin siban sukat-sukatna, maka asal alasenta erdahin e guna ncukupi kebutuhen nggeluh, kai pe dahin e, adi enda siban tujunna, harus sisetujui. Tapi adi bagenda kin misalna pendefinisian siban kita, maka banci sibayangken maka piga-piga pendahin, sikatakenlah ngerampok, koruptor, penipu, bahkan banci sikataken diberu perdenggal pe harus sisetujui maka kerina e pendahin. Enda kuakap sada pemahamen. Engkai? Awal ndai sikataken maka i bas kita sebagai manusia pendilo Tuhan guna tetap erdahin. Pendahin-pendahin si isingetken kami si terakhir ndai pe, enda pe perlu kerja keras. Perlu persiapen, perlu pemikiren, kerja sama, bahkan sangat dibutuhkan keterampilan ras si debanna. Jadi senina ras turang, jadi gelah payo tujun ras motivasinta banci ndalanken dahin, kuakap banci singet istilah ora et labora. Erdahin ras ertoto. Si lebih pasna ia nina biasa sibegi, totoken dahinta, ras dahiken si totoken kita e. Rikut situasi si gundari si cukup ndeher ras kita, i bas situasi kegeluhen rikutken pendahin si lakoken kita, bagi kata kami ndai, harus sipahami ras siamini maka dahin e sada pendilo man banta. Maka pendahin e arus tetap silakoken. E maka gua carana maka banci kita eksis i bas erbage-bage pendahin, kin lit salah sada hal si banci siingatken kami jenda, uga kita mau menikmati pendahin e. Enda akap kami mungkin salah sada hal si penting i bas erbage-bage situasi pendahin, sebab salah sada si pasti, maka kai pe si dahiken kita, mungkin i bas awal cukup menyenangkan, tapi erkiteken mungkin faktor waktu kadang-kadang bisa membosankan. Maka mengantisipasi hal enda perlu sada strategi si akap kami banci silakoken, e maka uga kita menikmati dahin e. Enda akap kami sada hal si penting man banta senina ras turang. E maka sidah pe kerna situasi pandemi si mewawah seh bas paksa enda pe, mungkin secara umum, maka dampak enda mungkin buen dampak si la mehuli, ntah pe la menguntungken man jabu-jabunta. Tapi adi megermet kita, situhuna lit denga hal-hal si maba perubahan menjadi sada pengharapen. Iulihi kami, adi megermet kita i bas situasi si la bagi ukur si secara umum nin kami ndai, maka situhuna lit denga sada hal si maba perubahan menjadi sada pengharapen. Ertina, lit nge dahin e langa pernah silakoken, menjadi enggo ilakoken. Ada pekerjaan yang belum pernah kita lakukan, menjadi sudah kita lakukan. E maka secara umum, adi idah kami, uga secara khusus Moria pe enggo banci ngelakoken bisnis si mungkin belum pernah dilakukan dan dipikirkan, bisnis online. Banci kuakap siperdiateken. Maka adi sepengidah kami, enggo melala Morianta si mampu berbisnis secara online. Uga hasilna? Tentu enda banci denga tanda tanya, ertina lit ka nge mungkin si enggo berhasil, tapi mungkin kang langa bo berhasil kal. Tapi akap kami, kerna hasil itu adalah nomor sekian. Tapi si penting akap kami ku depan tentu lit denga arapen, maka banci berkembang arah pengalaman enda adi terus iupayaken ras idahiken. Jadi senina ras turang, akap kami, i bas berngi enda, mari dage sipakeken jabunta jadi jabu si tetap erdahin, alu pemahamen maka dahin e pendilo Tuhan, erkiteken kita pe kalak si erkemalangen man Tuhan bagi siingetken i bas si perlebe ndai. Jadi bas penutup kebaktinta i bas berngi enda, kerja adalah ibadah, e maka selamat i bas ndahiken dahinta, usaha siban Dibata si masu-masu. Amin. Ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa si di Surga, Bujur Tuhan, i bas paksa si kentisik enda, enggo kami erlajar arah pustakaNdu si badia, arah piga-piga karakter si lit i bas Pustaka Si Badia, subuk Rasul Paulus, Aquila ras Priscila, si la saja ia ndahiken pendilo Tuhan guna ndahiken dahin secara doni, bage pe pendahin-pendahin i bas pelayanen si ilakukenna i bas kota Korinti enda. Maka Tuhan, kami pe i bas paksa enda ipersingeti, gelah kami pe banci tetap semangat ras memang harus kin kami erdahin erkiteken enggo pendilo si ilakuken kami bas Tuhan nari. Bujur Bapa, i bas Yesus kami reh ertoto man baNdu. Amin. Senina ras turang, asa bancina ras kita kerina tedis. Seh paksana siakuken kinitekenta, e maka ninta dage sekalak-sekalak, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si soh liamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken keke i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, ras kegeluhen si rasa lalap. Amin." Amin. Seh paksana siendesken persembahen pengataken bujurta. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen pengataken bujur. Ngataken bujur e me persembahen si pehaga aku, janah si patuh ngikutken aku tentu kukelini. Janah siendesken persembahenta, sipuji Tuhan rende kita i bas Kitab Ende-enden 315, siendeken kari ayat 1 ras ayat 5. Simpar tuhu pemerendu, jujurkenndu kap man bangku, ermengkakal me ukurku, la kulupa lias atendu. Alokenndu, o Tuhanku, persembahen anakndu. Usekenlah pasu-pasu, peteguhi perpulungenndu. Si tading bas kami enda, bandu la erlipat ganda. Kami kerina reh ngasupna, Ertoto kita kerna persembahen, gepe iterusken kari ras pertoton sapaat. Mari ras kita ertoto. Bujur Bapa si di Surga, i bas kesempaten enda pe, enggo iendesken kami persembahen pengataken bujur kami man Tuhan. E maka Tuhan, erpengarapen kal kami, maka persembahen si enggo iendesken kami man Tuhan gelah ipasu-pasu Tuhan, gelah kai si iendesken kami bas paksa enda pe banci ipake i bas pelayanen, terlebih-lebih banci nambah kemalemen ate man kami i bas kami nehken persembahen pengataken bujur kami. Bapa si di Surga, i bas paksa enda pe itotoken kami kerna kerina jabu-jabu ngawan i perpulungen, gelah i bas pendahin si erbage-bage kerina perpulungenndu, Tuhan tetap masu-masu i bas kai si lakokenna, i bas ia ngelakoken tanggung jawab sebagai pendilo Tuhan. E maka erpengarapen kami, Tuhan, maka kai pe si dahiken kerina ngawan i perpulungenndu, khususna i bas ingan kami enda, gelah arah pasu-pasu Tuhan, banci tetap semangat ilakokenna dahin-dahin, bage pe iarapken maka arah berngi enda pe, i bas situasi-situasi si berkembang i bas paksa enda pe, banci lebih kreatif i bas ia ngelakoken pendahinna. Bapa si di Surga, bage pe secara khusus itotoken kami kerna kerina secara khusus perpulungen Tuhan si profesi sebagai karyawan ntah pe tenaga kerja, si erdahin i bas sada-sada ingan perusahaan, pabrik ras si debanna. Enda pe Tuhan, Kam si masu-masu ia i bas pendahinna, gelah dahin e pe banci ilakokenna alu tanggung jawab alu erkemalangen man Tuhan. Maka arah tanggung jawab si dahikenna i bas dahinna pe banci idatkenna ulih latihna guna cukupi kebutuhen nggeluh, bage pe banci tetap ia mpermuliaken Tuhan. Bage pe ertoto kami kerna usaha-usaha si ilakoken i bas paksa enda, khusus kerna kerina perpulungenndu. Enda pe Kam kerina si masu-masu usaha si ilakoken kami i bas paksa enda, Tuhan. Ieteh kami maka melala hal-hal si banci menghambat perkembangan usaha perpulungenndu i bas paksa enda, rikut situasi si seh bas paksa enda, langa memungkinken kami banci ngelakoken usaha si lebih mbelin erkiteken keterbatasen-keterbatasen, erkiteken aturen-aturen si lit i bas ingan kami bas paksa enda. E maka Tuhan, erpengarapen kami maka usaha bage pe si erusaha, gelah Tuhan tetap si masu-masu, rikut situasi si bagenda rupa pe tetap ia ngasup ngelakoken dahinna, janah ngasup ia tetap bersyukur i bas situasi si uga pana pe. Secara khusus kami ertoto nandangi perpulungenndu, bahkan nandangi kerina si doni enda pe, Tuhan, karena situasi pandemi COVID-19 si seh bas paksa enda tetap ngelanda ingan kami, bahkan dunia. Enda pe tetap kami mindo penampat bas Tuhan nari, gelah Kam si masu-masu, masu-masu kami si langakenna gelah ngasup njagai diri kami, masu-masu senina turang kami si enggo terdampak Covid enda gelah ia pe tetap kuat, sabar ras harapen kami lampas ia sehat. Bage pe si masu-masu kalak si enggo erdahin memikirken ras membuat vaksin si sangana si usahaken i bas paksa enda. Pasu-pasundu kerina situasi enda, Tuhan, gelah secara manusia harapen kami lanai min dekahsa situasi pandemi enda lit i bas doni enda. Alu bage, Tuhan, banci kegeluhen kami normal bagi biasa, tambah si e pe bereken Tuhan pengertin, maka kami tetap erpengendes man Tuhan i bas masa geluh kami. Enda me dagena pertoton, persembahen ras pengarapen kami man bandu, Tuhan. I bas Yesus kami enggo reh ertoto man bandu. Amin. Perpadanen ras Dibata. Tuhan erngena ate man kalak si erdahin alu tutus. Kudahiken alu tutus pendahin si enggo ibereken Tuhan man bangku. I bas jaman teknologi informasi enda, erdahinlah kam alu kreatif. Reh kreatifna aku erdahin, maka reh litna ulihna, e me pemere Dibata. Amin. Guna peteguhi perpadanenta ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 68, siendeken kari ayat 1 ras 3. Ikam bagi benih kape kuburen dung daging, lang kegeluhen lalap nge kerajangku mepagi. Min suruh aku japa pe beritaken kegeluhen e, la ise pe ngakuken me, itede akan me kepe, lit kami pe beritaken bana pe. Ras kita ertoto, ertoto kerna pertoton Tuhan bagi si enggo ajari Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si jahat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. tetaplah nggeluh i bas kemulian Dibata, maka ngasup kita tetap erdahin, guna jadi gegehta, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kita ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kita serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kemulian seh rasa lalap. Amin. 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 Mari ras kita ertoto. Tole kami reh ngataken bujur man baNdu, Tuhan, igejapken kami bekas penemanindu, kebaktin pekan keluarga berngi si pelimaken enda enggo banci ilakoken kami, janah pe enggo erdalan alu mehuli. Tek kami, Bapa, maka Kam si ngkuasai kerina pusuh peraten kami, janah pe enggo begiken kami kataNdu si itaburkenNdu erkelangken serayanndu pertua kami. Bahanlah kataNdu e, Tuhan, maka jadi gelemen i bas kami ndalani kegeluhen kami. Bapa si ni Surga, pasu-pasuNdu pe kerina ngawan perpulungenNdu si ngelakoken kebaktin enda i tengah jabuna masing-masing. Kam tetap si ersemulih nandangi ia kerinana, Bapa, segelah ia pe tetap i bas mejuah-juah dingen dame si arah Tuhan nari. Khusus toto kami kerna pertuanNdu si paksa enda enggo dung naburken firmanNdu nandangi kami. Pasu-pasuNdu kesehatenna, Bapa. Pasu-pasuNdu tetap pelayanenna, bereNdu gegeh, hikmat, kepentaren, segelah tetap ia rengasupna ngelakoken ras ndalanken kerina si enggo iendesken Tuhan tumpak ia. Bapa si ni Surga, sirang mulih kami tisik nari, Kam tetap si njaga kawali kami, Bapa. Ras kami pentasi berngi enda pe, jaga kawali kami, keluarken kami bas wari pepagi, Tuhan ka si pegiken kami, gelah banci kami mulihi kegeluhen kami. Enda pengarapen kami, Bapa, reh kami ertoto man baNdu, bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juruselamat kami. Amin.